هنايا هي وراجلها. عيب عليكم، عيب عليكم، عيب عليكم. ما تجيش تقول كلمة فنان وتدخل نقول كلمة ماشي مليحة. Je peux pas le dire يا للاسف. Je peux pas le dire sinon je dis un mot. Il y a de quoi, non. خليه يفرغ. ها؟ خليه يهدر. ما يجوش عندها. Elle a donné toute sa vie. 70 سنة وهي في المسرح اكثر. Plus de 70 ans. نبعوا la ministre. La ministre de la Culture ما تجيش. C'est une honte, c'est une honte, c'est une honte. Elle aurait pu déléguer quelqu'un. Elle n'a pas délégué. C'est elle, madame la ministre, c'est elle qui doit venir. C'est elle qui doit venir. عيب عيب عيب. الله يرحمها ويوسع. فنان. الله يرحمها، بارك الله فيك. C'est l'image du pays, le فنان. Regardez aux États-Unis. Qui c'est qu'ils ont fait les États-Unis? C'est les artistes. C'est les artistes. C'est eux qui vont l'État. C'est une honte. C'est une honte. C'est une honte. عيب عليكم. يا اخي ما عندهم كلمة.